Dydd Gŵyl Dewi hapus I chi gyd. Dros y 20 mis diwetha, mae coronavirus wedi newid ein bywydau ni I gyd. Mae teuluoedd ledled Cymru wedi colli ein wyliaid, ac mae llawer wedi mynd yn dost. Mae plant a phobl ifanc wedi gorfod cadw draw o'r ysgolion, colegau a phrifysgolion. Dydyn nhw ddim wedi gallu treulio amser gyda ffrindiau. Mae busnesau a gweithwyr wedi gweithio'n galed I addasu I fyd sy'n newid yn gyflym. Dywedodd Dewi Sant wrthym I wneud y pethau bychain. Rydyn ni I gyd yn ei ffordd ein hunan wedi arbeth pethau bychain I ddiogelu ein gilydd. Mae pobl wedi cadw draw oddi wrth deulu a ffrindiau. Mae rai wedi bod yn siopa I bobl sy'n warchod eu hunan. Rydyn ni wedi gorfod canslo diwyddiadau lleol a chenedlaethol. Mae pobl wedi aberthu pethau mawr hefyd. Mae nhw'n wedi colli priodasau a pharthion penblwydd. Mae teuluoedd sy'n galaru wedi methu mynd I angladd I ffarwelio ag anwyliad. Yng Nghymru mae milodd o gweithwyr allweddol a gwirfoddwyr wedi gwneud ymdrech arbennig I'n helpu drwy'r pandemig. Rydym yn diolch o galon iddyn nhw am barhau I weithio dan amodau anodd. Mae llawer o staff hynny wedi bod yn rhan o'n raglen frechu hefyd. Mae un o bob tri o oedolion Cymru eisoes wedi cael y brechlyn. Gall y brechlyn ein helpu I ddod drwy'r pandemig. Gan roi gobaith ar gyfer y dyfodol. Rydyn hefyd wedi gadael yr Undeb Ewropeaidd eleni, ond ni ddim wedi stopio bod yn rhan o Ewrop. Rydyn ni'n falch o fod yn wlad sy'n edrych tu allan. Rydyn ni'n dal ati I gryfhau ein perthynas a ffrindiau a phartneriaid yn Ewrop. Mae teithiau masnach rithiol wedi parhau drwy'r pandemig. Mae'r blwyddyn Cymru yn yr Almaen yn enghraifft wych o hynny. Allwn ni ddim dathlu ein diwrnod genedlaethol gyda'n gilydd eleni. Er hynny, rydyn ni mor awyddus ag erioed I ymgysylltu a gweddill y byd. Dywedodd Dewi Sant wrthym ni, am fod yn llawen a chadw'n ffydd. Geiriau pwysig yn y cyfnod anodd hwn. Bydd pethau'n gwella. Gyda'n gilydd gallwn diogelu Cymru a chreu dyfodol tecach gwell. Dydd Gŵyl Dewi hapus I chi gyd.